joto. Koi bosor wngkha nini? Bosor le ang sai manliya. Ani mo 80 rok lai thakna bla na? Bwrwi kusu bai tongjak ta. Chwla bo kwrwi. Iko mo bwrwi kusu bai tongjago. Ta phano bata manya kho? Maya. Mai maya. Age CPM ni amalo sabo nong o jaga member wngkha ma? Pabindra, Pabindra. Pabindra. Tau maya bata. Hi mutwi tongjak ta, hi yakhong. Mutwi tongjak ta. Ani sami kaisa tongjak ta ma bo. Ha, kono bo wngko jaliya, baira. Baire o thango. He tak phaijak da? Phaiya ko. Tak to tei phaimaliya lockdown wngjak. Hanya rang kisa re. Tabuk patta ni bagwi nong ration card APL da BPL? BPL. Ration card hwnkhe abo panchayat ROR. Panchayat certificate rok kariwi batta ni tabuk oro nong o ja tak je bortomani je member chalok tongnai bini yago joma ridi. Haya khe panchayat secretary ni yago thangwi joma ridi. Chairman ni soi rok naharwi. Tabuk ri tongo. Aro norok hai borok rok manani nango. Maya. Aswk bosor wng thangkha maya belai no maya uanama hinwi chana. Tabuk thwngya jora tongkha.